नोंमा विक्रम आदित्य निंगथौगी राज सभादा मतिक मगुन चेनख्रबा सैन्यासी अमा लाक्लबी सैन्यासी लाक्पा उबदा निंगथौना मतिक चाबा फिदा थादुना फमहल्लगा चेंग थोइदिंग पुथोक्तुना हौनबी पूजा कटलमी सैन्यासी अदुना निंगथौ अदुबु अफबा ओयु हाइना मंगोल पिरमी अदुगा मपुंग फाना मुल्लबा हरि खागोक अमा पुथोरक्तुना निंगथौदा पिरमी निंगथौनसु हराउना उहै अदु लौरगा मागी मनाई अमदा थमजिनबा पिरमी मदुदगी निंगथौ सैन्यासी मखोय अनि वारी वताई सानबा हौरक्ले सैन्यासी अदुना हाइरक्पा nganglakpa wa pumnamak laina हाइरक्पगा चप मानै निंगथौगे हाइ सिंगलबा मंत्री सिंग अदु सैन्यासीगा मरै येतनाबदा लोइना माइथिबा फंगलमी मरम अदुना मखोय पुमनामक इकाइरदुना मयुमदा हनखिरमी सभा अदु काइनख्रबदा सैन्यासी अदु निंगथौदगी बिदाई लौदुना मागी मफमदा हनखिरमी नुमित अदुदगी हौरदुना सैन्यासी अदु नोंमगी लेप्तना विक्रम आदित्यगी दरबारदा लाक्लमी माना लाक्पा खुदिंगी उहै अममम तत्तना पुरक्तुना निंगथौदा पिरमी नोंमा विक्रम आदित्य सैन्यासीना पिरंबा उहै अदु चारगे हाइदुना मनाई अमबु खाइदोखलमी अंगकपनी उहै अदुगी मनुंगदा मनी मुत्तुम अमा यावरमी मनी अदु उरुबदा निंगथौ अदु ngakpada kham thengkhre aduga yamnasu haraurami adudagi sainyasi aduna purakpa uhai pumnamak puthoktuna loina khaiduna yenglami uhai khudingmakki manungda mani matum amamam loina yaurami mani sing adu ubada sainyasi adubu ningthau aduna laigumna khalami masidagi mahakna sainyasi adubu hena luna taurami amadi hena thajaba thamlami mathangi numitta sainyasi aduna raj sabada lakpa ubada निंगथौना महौसा तौबदगी हेन्ना लूना चाना तौरमी निंगथौगी मोंग अदु उबदा सैन्यासी अदुना निंगथौ अदु महांगना खुदुम चल्ले हाइबा खंगलदुना हाइरई महाराज अइना मंगोलगा लोइना पिरंबा उहैसिंग अदु चारबरा निंगथौ अदुना खुमलई नहांगना पिरंबा उहैसिंग अदुगी मनुंगदा ममल यामलबा मनी रत्ना ngakta यावरमले निंगथौ अइंगोंदा सैन्यासी बाबाना असुक थौजाल लेबिरिबा सिबु करी कानबा मरम लेबिबगे सैन्यासीना अमुक हाइरई महाराज मरम कया लेरी मदुदी लेबाकी मपु निंगथौ गुरु माइबा पांजी मरुप मपांग हाइदुना लेरिबा सिंग असिगी मफमददी करिगुंबदसु अहांगबा खुद ओहेलोइदबनी हाइबदी मखोइना निंगलिबा अदो यारिबा मखै निंगबा थुंहनगदौबनी अदुगा महाराज नहाक्ति पुइने चेनबा अमसुंग ममिंग चटपा निंगथौनी मरम असिना नंगोंदा मंगोल ओइरोइदबा अहांगबा ओइगदबा पोट खक लेते वा अदु तारबदा निंगथौना अमुक हाइरई सैन्यासी गोसाइना आइबु चानबीबगी वानी ममल असुक यामख्रबा मनीबु नुमित खुदिंगी पिनबिरी मसिगुंबा पोट असिदी निंगथौ आइगी लनगैदा लेजद्री मरम असिना आइना वाखल असुम तौबदा सैन्यासीना करिगुंबा अनिंगबा अमदी लेरंगनी खंजै सैन्यासी अदुना अमुक हाइरई चुमी अहांगना निंगबा अमदी लै अदुबु वा अदो लौसिंग चावबा निंगथौना हाका खननिंगी अदुबु अरोनबा थबक ओइना मयामगी ममांगदा हाइदोकपदा चिंगनबा अमा लैरे अरोनबा वा अमदी मंत्र हाइबसी मीगी ममांगदा हाइदोकलबदी पोट अदुगी मगुन वाटपनी वा अदु ताबदगी निंगथौगा सैन्यासीगा अथुप्पा मफमदा चंगदुना वा खनख्रे अदुगा सैन्यासी अदुना अपांबा मोट अदु हंगई अदुगा वा अदुना माना अंगंबा थबक ओइरबदी मथ्वाई फावबा थादोक्तुना साधुगी मनिंग थुंहनगनी हाइबिरे वा अदु तारबदा सैन्यासी अदु हराउबना लोइख्रे महांगना निंगथौ अदुबु मंगोलगी वाहै कया अमा हाइरदुना नानथबिरमी थागत वाहै कया अमसु हाइरबा मतुंगदा मागी थबक अमा मतेंग खरा पांगबियु हाइरई मदुदी गोदावरी तुरेलगी मपालदा अचौबा मोंफम अमा लै मदुदा चटलगा असीबा जीवबु साधन तौगदबनी हंदकी साधन असिदी अराइबा थबक नत्ते मी खुदिंगमकना पाक हेक ngamdaba थबकनी अदुना महाराज का आइगा मफम अदुदा चटलगा तौरुसी मदु तौरबदी मतुंगदा अइखोय अनिना अनिंगबा हिरम खुदिंगमक ईश्वरगी कृपाना लाइना पांगथोकपा ngomgani विक्रम निंगथौना अमुक सैन्यासीना ताकपिरकपा वा पुंबा याजरे थबक अदुगी कानबदी खंगजद्री अदुबु आइना ngamloidaba थबकती लैरोय हौजिकमक मफम अदुदा चटलसी सैन्यासी अदु हराउमनखिदुना निंगथौबु हन्ना हन्ना थागली अदुगा हाइरई महाराज थबक अदु ngasiगी नुमित हेक तारकपा मतमदा
nathanda lakadabani. Thangsang ama pura'u, hairiba mungpham adu yaunaba lak'u. Aihakti hana chatlaga mafam aduda pujagi thorang tauramlage. Wa adu hairamlaga sainyasi adu ningthaudagi bidai lauduna chatkre. Matung ngaihak leiraga sandhya ya changba matam oirakladuna ningthau Bikram Aditya makhutta thangsang ama pairaga laktuna hana leiramlaba sainyasigi manakta thunglami. Ningthau lakpa ubada sainyasi adu nungairami. Mahangna ningthau adubu yamna thagatlami aduga ningthaunasu sainyasibu haunabi bebhar matik chana utlami. Bikram Aditya na hairaki sadhu baba aihak lakjare. Haujikna kari thabak tawjau haibage takpiro haina hairaki. Sainyasi aduna pukning tapthau Maharaj maram adu hairaki. Mahangna makhut adu thinduna hairaki yengu mafam asidagi khara chatlaga samsan ghat ama leibani. Madugi mayai maktada sing sapa achauba u pambi ama horamgani. Madugi uthak aduda mi asibagi hakchang ama usada panduna yalaga leiramgani. Maduna hangna chatlaga mafam asida thunamak pura'u. Aihak mafam asida puja katpa horamlage haina sainyasi aduna hairai. Sadhugi mawa tabada ningthau chingnaba leitana asiba hakchang adu lauge haiduna thunamak chatkirami. Numit adu thasi numit ki nongsu yamna kanna churami. Adubu ningthau mabuk ningda chingnaba amadi akiba leitana laktuna mongpham adu yorakle. Thasigi ahingni nongga tabane mahak lambi amata uramde. Nungsitsu yamna kanna chitlami. Aduga amuk nong khaglakpa mamit khaglakpada nakung yesili. Marakta nong thang kublakpada lambi uba phangi. Adugumba matam aduda amamba marakta mamaduna lakpana u pambi adugi makhongda thunglami. Matam aduda amamba ahingi tamnalai singna makhol thokna hatlu haiduna yamna kanna launarami. Kanagumba makhong namata ngairaba jiba amana chungduna laklaga ningthaugi hek mamangda leplami. Bud pret kaya amana law khongduna phanduna leiri. Makhoina chen chungba amadi nin khongba asina leibak adu thak niklami. Mafam khudingda asiba mi poloibagi mataugum sing khara sem mai khara tha tawduna leirami. Kanagumba khara amana mi asibagi makuk hunduna langduna sanarami. Yenglu mafamda akibagi masak ngakta oirami. Hui amadi lamhuina singba asiba misa saba sa kaya amana signari. Uruba pot khudingmak jom ningthaugi leibakum khalli. Maung asi mi nataba lai phawbana kiningai oiraba masakni. Adubu Bikram Aditya di thoina akiba pokhide. Mahak asum changsilakpana sing sapa makhong yoraklami. Upal adu yamna wang chaurami. Aduga mapal mahaisu yamna salami palami. Upal adu tap kunduna mahakna kakhatli. U maton adu yaubada usada asiba hakchang ama thaurina yanduna yaliba adu tasengna mahak ure. Asiba hakchang adusu hek yengbada akiba saktam amani. Muna sanglaba masamna iphapana chaithari. Masa adudi matong yaudaba saruda unsata makuppa hakchang amani. Hek ubada ningthauna mahakki thangsang aduna asiba adubu pulliba thauri adu kakthatlure. Thauri adu hek kakpaga asiba adu leibak makhada takhirami. Ningthau yamna wabana suloire. Adubu mahak amuk tapna kumtharaki. Mahakna hek makha yaubaga takhriba asiba hakchang adu lauge haina chatkibada asiba adu amuk chenkiduna uda amuk kakhatkre. Madu ubada ningthau adu amuk u aduda karaduna asiba hakchang adu namduna pharaga mareng banda thongatuna makhada thuna kumtharakle. Ningthauna makha hek yaurakpaga asiba hakchang adu swai launa mangthokkirami. Aduga betal hairiba lai adu olaklami. Lai olaba hakchang adu puraduna sainyasina leihauriba maikei adomda mahak laki. Madu ubada asibana oliba lai aduna hairaki. Tau Bikram Aditya ai wa ama nangonda haige. Ningthau nahakna asiba hakchang asi puduna chatlaga karibu kanagani. Maramdi khangdana mafam kadaida puribano. Thabak asi ningthauna tawbada matik chade. Asiba hakchanggi namthiba manam asi nahak hangoiba poktabra. Aduga Maharaj nangondadi minamba wa hainingde aihak. Aduna nangonda asiba hakchang asi karigumba mafam amalda puninglabadi aihakki wasak ama leiri madu khangba tai. Madudi aina wahang khara hangakani.
madu nahakna achumba paukhum piba ngamdrabadi khudak asida nathabak segaiduna hatkani masi aigi arepa wasakni aduna hauzik ai wahang adu hanglage munna taro aduga wahangi asengba paukhum piyu Ramandi hairiba sahar ama lei maduda Pratap Mukut kauba ningthau ama palami ningthau adugi macha nupa ama lei mamingna Braja Mukut kaurami Maharani aduna Mahadevi kawi ningthau macha Braja Mukut mantri gi macha nupa amaga yamna luna chana tine nong manumit amada ningthau machaga mantri machaga sagol amamam tungduna umangda satan ba chatlami Makhoina bon aduda ningthijakraba pukri ama thengnare pukri aduda tharo thambal angangbana thugaina sali laihi khomba khoisingna leirangsing aduda ngarang ngarang ngangduna koina paidi kangana chingba isingi chekla singna iroiduna kanna sanari kokil singna bongi upal singda tungduna khungli tanja aduda malaya nungsit nami bana liri liri sitlagli matam amasung mafam ado naha oibasingi thamoi kainingai gi mawngni madu urubada marup animak sagoldagi kumthare aduga pukri aduda makhong makhut chengdoktuna ngaihak potharami makhoina yengkhiba pukri mapal aduda laigi mandir ama urami madu urubada makhoi animak sagol adu punsilamlaga isor khurumlusi haiduna mandir manungda changkhre ngaihak leiraga ningthau macha mathanta mapan thorakle Mantri masadi manungda lehauri tanja asida kanagumba ningthau amagi machanupi leisabi ama mamanabi kharaga loinana pukri aduda laklami mahak masak matau phajabada lam yaubini yengbada laigi jagoi sabi gumbani adugi sumathakta phijet leiting aduna amukka suhena phajahali ningthiba khibikna mangonda tili mahakna momon amuktang nolakpadadi uruba pakhang kayagi thamoi kainingaini Michina haipet jengthorakpadadi uruba mipung khudingmakki pukning sumatningai oirami adugumba sak phajabi nupi macha aduna mamanabi singa loinana samuna chatpagumna lakpana makhoina pukri mapal aduda hek thunglaba matam aduda Rajkumar adusu mandir manungdagi thoklakpaga makhoi ani pukri mapalda hek unarare makhoi ani hek mayuknabaga amana amada yochabi gi matawgum makhoigi thamoi ani adu chechinnakhiduna napsinnakhre Mamit kupna khide amana amada sumatna khare masa ado tamthiraba nungsiba haibatil aduna maning tamna changkhiduna makhoigi thamoida lona thupna chikna haukhiduna makhoigi masasing adu chumna lepa ngamna khidre ngaihak gyan manguraga raskainya aduna mabukninggi aningba wa ado khudam ama tawduna phongdoraki madudi pukri adudagi thambal ama hekle aduga masagi napada Cheksinna thechili ngaihak leiraga thambal adu mayada amuk chiklami madudagi makhongda amuk thadarami ikon konbada thambal adu laukhatlaga mathabakta konsili ingit asi tawraga mahak pukri aduda kumthaduna irujathok surja puja khurumlaga mahak mayumda hankirami nupi macha aduna chatkrabada Rajkumar leiba ngamkhidre asumna Mathwai waringai aduda mantri macha nupa adu manakta lakle ningthau macha aduna awaba maithong puba adu ubada mantri macha aduna hanglai itaw kari nungai taba leirabage itaw aihakki hakchang ase karigumba laithung amagi anaba horaktuna madugi maichak khangba honabada pran ase thagadawre mantri machana marup kari anabano aingonda haidokpada kari akaiba leibage Rajkumar aduna aigi laina ase marupta haidokadauba ikaijai adubu tanadabadi yadre madudi haujikta marupna mandir manungda leiringaida aingonda mangumba thaudok ama thokre kanagumbi nupi macha ama mamanabi kharaga pukri asida irujaba laklami mahak adu phajabada hainingai leikhidre aihakna yengbada laigi machagum ningthijai adugumba nupi macha adugi michigi thauraba ten ama khakna aingonda tharamduna aigi dihe asi magi tengi chaina khangba honabada ware haujik aihak ase mahaki nungsi tengi mahuna ngaure heloina puba mi aduga aihak ka chap manare pukning ase leitapam khangdre mantri macha aduna amuk hanglai yuvraj pukning tapthabiyu nanai aihak karigumba khara khajik hangjage nupi macha aduna kari karamba ingit irang tawramba leibage Rajkumar aduna
nupi macha aduna tawramba thabak ingit ado aihak gyan tadre mahak thambal ama heklaga manada chilli adudagi mayada amuk chiki makhongda amuk thadai aduga aroibada thambal adu magi mathabakta chena konsillaga aduga mamai thangda iru maithajaraga surja puja kalamlaga adumak chatkhre mantri machana Rajkumar adudi maram ama leiri sa usek phauba mina ngangba marol khanglibani madu nattaba ingit irangda khangnaba mawong haiba amasu leiribani aduna mahakna wa ngangdana khudamda pukning khangnasi haiba wani nupi macha aduna tawramliba khudam adugi artha aihak haijage mahak gyan yamna leibi nupi macha amani haiba ai khangi Sanskrit amadi Bangla londa thambalbu padma makhongna karna yabu dant amasung khongbu pada kawi longi oiba khenaba khara leire munna tabiyu mahakna thambal ado manada chilliba aduna takpadi mahak karnat leibaki mini haibani nakong asibu karna haina khangnei mayada chikliba aduna danta mukut maharaj ki mamomni khanghanbani makhongda amuk thadaba adugi arthadi mahaki maming padmabati kawi haibani akonbada thambal adu mahaki thabakta chena koliba adudi Rajkumar nahakbu ubada mahaki thamoinunggi thambal adu maka phanna sale hairambani maram aduna maharaj mahaki ingit aduna haibadi aikhoina kanna cheksinna hotnarabadi Rajkumari adu yuvraj ki soidana oigani mantri macha adugi wa adu tarabada mathamoi ado awanungai yanana hairaki marup nahak asimakti lebaki mantri oibada matik chai nabudi narong singda sagol sen guru ka pangkhakni aidi mahaki masak adu urubadagi gyan pumba mangkhre marubna haiba praman soiraroi aduga nupi macha adugi masak amuk hanna uba phangdrabadi aihak hingnabagi asa leitre wakhal lamakna khre thamoi asi phajinba ngamdre maram aduna marup nahakna aibu nungsi jarabi adugi manakta pubiyu aduga aihaki awaba ase kokhanbiyu asumna khanaduna makhoi ani mafam adudagi lakpana danta mukut maharaj ki laibak karna jorakle laibak adugi dirsya pukning huna phajarami madu pumnamak uraba matungda Rajkumar aduna hairagi marup padmabati gi laifam kadaida oiramgadagi mahaku matau karamna tauraga unaba phangani mantri macha aduna Rajkumar pukning tapthabiyu thabak tawbada taphing labadi asoiba kaiba thokani aduna haujik konung manungda changgadaba aduga Padmavati gi mafamda aikhoi lagi haiba pau pirunabagi misak khanakisi Rajkumar aduna ireibak su natte aikhoi ga khangnaba mi su leite kanada doti oyu haijarugani mantri machana soidana leigani hairaki sangsarda lan pamdaba mi leitabani yuvraj ai madugi maram haijage ningthaugi machanupi koige khallabadi Vaishnovi lainingbi malini gwalini sangom yonbi aduga amana loinabi mata mamanabi makhoi sing asigi maraktagi khudong chaba ama thiraga sana lupa yamna hek pisinduna mabukning penhallaga doti ohengadabani aina haikriba miyoi sing ase doti gi thabakta matik charaba mi ngaktani wa adu tabada Yuvraj mathwai nungaire asumna makhoi ani wakhal munna tanaraga mamai thangda malini amagi mayumda changlakbe ahanbada makhoi mireibak machani lam koiba lakpani aduna matam kharadang malini adugi yumda lamthungpham oijage haina sana lupa matik chana pithoklami madudagi malini adu lanthum adu hek phangbaga makhoi ani gi laifam adu harauna pibire marup ani adu laifam phangbadagi harauna amuka sana lupa kaya ama pusillaktuna pisille aduga harau nungaibagi wari kaya sanaduna yumbu adugi mabukning adusu sumhatkre angakpani lanthumgi magun mapu ngaidagi sak khangna unadriba mi adubu machada machagum khalhankhre asum tauna nungaiba wari sanaduna ahing adu lelami nongalakle makhoi pumnamak yahauraduna nongmagi ayukki tawpham thokpa haunabi niyom pumbat loire cha thakadaba khara chanare matungda Rajkumar aduna makhoigi awanungsigi wari kaya ama saduna malini aduda tahallami aduga mabukningi arepa wasu haijaduna khanghalami mamai thangda Rajkumari Padmavati da makhoigi awabagi pau adu amuktang tambirunaba nolukna haijarami wa adu malini aduna su yabire
Matam aduda mantri macha aduna Malini da haijaraki ima saklabi nahangna Raj Kainyada haibigadaba maroldi asumna haibiyu nongma bongi pukri mapalda thengnakiba Rajkumar ado hojik nungsi khongul liraktuna kangaunaduna ibengi yumda leirare aduga laibak phabi nuzagi nungsi mapaubu yamna khorangna ngaihori haiba wahai asidadi tambiyu Mantri masagi nungsi khraba wahai sing aduna ahal oirabi Malini adu khudum chankiduna mahak Padmavati gi manakta thunamak chatkre Malini ubada Rajkumari Padmavati na harauna kousinduna manakta phamhalle aduga wari kaya amasu sanare mamaida kari thabak leiduna laklibano haina hangbirakle Malini ahanbada wa kaya hainingna haiba ngamdana leiramba ado haijaba yanaba ayaba piraklabada Mantri masana hairakpa warol adu mahangna amata chithadana tamlami Malini gi mapau tabada Padmavati thamoi nungda nungaibana loire adubu mapan thongda sausinnaduna Malini adubu thina chairaga phattabi nupini haiduna mangak sampaiduna inthoraklami Malini mafam adudagi thunamak chatkirami Malini ikai nungsi yanana mahak mayumda lakle mayum yauraduna marai bakta Raj Kainya aduna phattabini haina nambirakliba muk adu yenghanduna achumbasing adu mahakna loina tamle Ningthau macha mawong adu ubada mahak mamai maksili Mantri macha adudi mathwai nungairami aduga hairaki Rajkumar aikhoigi thabak mahai yalagani Padmavati gi chithi marot aihak khangle pajarake pukning changna tabiyu Makhut taragi khudam iben gi maida tharakliba asigi maroldi tha asigi seramdai tarani panba numitta unasi hairakpani Yuvraj wakhal phingatpa yadri iben bu sana lupa khara pi khisi aduga Rajkumari gi manakta charhan khisi wa adu tabada Rajkumar mathwai harauduna Malini aduda sana khara amuk awamal oina pikre aduga amuktanga chatpinaba haijarami Malini su selgi mayaina pumchum chumhatkre makhoina hairiba makhai yarami mathangi numitta amuk Malini adu Padmavati gi manakta amuk lakle Malini adu lakpada Raj Kainya aduna yamna hek saubagi mongda chairai mabuk phattabi nupi asi aihakki nak asida toina lakre karibu tauba laksaba saribano Malini na sanai bema nanai aibu Rajkumar aduna amuktaga chatpiruso haina tharakpani maduda aihaksu Rajkumar adugi awaba ado yengba ngamdaduna sanai bema gi nakta yamna kina lakjaribani Malini wangang heibi nupini phana thina chairabasu mahangna hainingliba adudi adumak hairami Padmavati mabengi wa adu taraga amukka hena sausinnaduna handakti makhut khudol ahum kumkum chandanda luplaga Malini gi mamaida amuk nambire adudagi thunamak chatkro haina talakle Malini handakti yamnabu phajakre adubu maramdi khangdabana mahak mathwaidi kaya nungairamde ningthau macha adusu mabelgi mawong adu ubada thoina harauramde adubu Malini na mantri macha aduda khudam adu yenghalli madu ubada mantri macha adu noi aduga ningthau macha aduda hairaki itaw ibungo handaki chithigi maroldi yamna sengna irakle madudi Raj Kainya adu masa sengdaba numit humni sure taglakpani Muni rishi singna hainaba leiri madudi nupi singna masa sengdaba ahanba numit ase Chandalini oi nini subba adudana Brahman hatpagi papui humni chanbana atombi nupiga manai marini mangani haibadi mapuroibagi seba yare hainai aduna athupa marol ase Malini da khudam oina taglakpani pukning yangbiganu ngasi numit humnidang chontharaga Rajkumari ga unaba yaragani wakhal asi tawduna marup ani adu numit humni wana khanglakle marini suba numit aduda mantri masana Malini da sana khara amuk piraga Rajkumari gi manakta chatpirunaba haijarami Malini adu thina chairaklabasu sana phanglaga loire khanduna mahak harau konungda laklami Malini lakpa ubaga Padmavati chaiba hekta hauragi phattabi nupi ase amuk lakle ngasidi lau matik chaba dandi tauge wa asi hairaduna mata mayam adu kausillaga Malini bu phaduna punsilami maduda Malini adu mathwai nungaitraduna maram karigino hangjakhi ningthau macha nupina machat phattabagini haina amuk chaibire
Aduga thongnaw lomda puthoklaga pulliba adu thadokuna chatkhro haina mangak ilaklami. Malini handakti yamna ikai nungsi yanana kaptuna lakli. Mayum yawraklaga tawrakliba pumnamak amatta chithadana tamli. Malini gi wa tabada mantri masana harai Yuvraj handakti soidana thabak mangol oiragani. Rajkumar na karigino iben Malini bu mahangna phaduna pulliba do. Maram adu aihak khangningi. Mantri masa aduna hai madugi maram takjage. Ngasi ase Rajkumar bu ibema Padmapatina nungsi thaurina punjarage khanghalakpani. Aduga thongnaw lomda thadoklakpana lambi taklakpani. Wari ase sanaduna makhoi harau minare. Ngaihak leiraga numit takre. Madudagi marup ani adu chaba thakpa loikre. Matam adu numidangi pung 10 rom tarakle. Tanja adu yaurabada mantri masana magi nungsijaraba Rajkumar adu puraduna Padmavati gi manakta lakle. Makhoina asum lakpana Padmavati gi thongnaw lomda yausilakle. Padmavati su thongnaw manakta mata singaloinana mabungo ngaiduna leiramle. Matam adumaktada Rajkumar uraduna haraubada mahak mapalai khidre. Adudagi mahakna ningthau macha adubu mahakna taramna uksaduna mahaki ka aduda pusinkhre. Aduga mahakpu bebarga loinana yamna ningthina sem saraba kangthol amagi mathakta ningthau macha adubu phamhalli. Adudagi manai singna chanaba acha athak kaya puthoktuna chamin thakminare. Manai sing magi maphamda hanakre. Rajkumar amadi Rajkainya makhoi anida ngai hore. Matam aduda makhoi gi mabukki aningba wa kaya phongdoknaduna nungsi wari kaya sanarami. Makhoi ani harau nungai ipakta tautharami. Ahing mamai oiraklabada makhoi ani ngaihak potharami. Matam aduda Padmavatina Rajkumarda wahai khara hangjaraki. Ibungo hantak nanai nupigi pukninggi wasi karamna khangbibagi. Masi ibungogi budhina khangbibra natraga kanagumba atopa amagi mateng lobibra asi matangdi takpiyu. Rajkumar aduna ibema aidi masigi maramda kari amata khangde. Aihakki haibabu nahaki nungsi wakhalda ngawba adutani. Aidi aigi sanaraba marup mantri masa ama loinaraki. Mahakna maram pumnamak ase aingonda takpibani. Wa adu tabada Padmavatina mantri masa adu asingba mini haiduna thagali aduga harai. Adu oirabadi aihak mantri masa adugi karigumba khudol tamjaningai leijate. Aduna ngasi nongalaga mahaki chanaba ahau athum khara chekshinna manai singbu thilhanjarake. Ado ibungodi chabiruganu. Asingba nupa adugi damakta tongana semjarake. Wari asi loiraba matung ngaihak leiraga nongalakpadagi Rajkumar adu Malinigi yumda hankhirami. Aduga tawrakliba thabak khudingmak mantri masa aduda tamduna khanghalami. Madudagi iru maithajaba loiraduna Iswar puja kacharami. Puja adu loiraduna marup ani adu nungai raba wari kaya sanaduna leirami. Matam aduda Rajkumari Padmavatina manai nupi amabu hu haplaba ahau athum khara yamna cheksina yomlaga mantri masagi damaktani haiduna thilhalaklami. Madu ubada ningthau macha aduna hairaki marup nahaki asingba gyan adudagi aikhoigi ningba thungjaribani. Aduna Padmavatina marupki damak chanaba ahau athum kharadang tharakpani masi chabiyu. Mantri masana hai Rajkumar ngasi pot asi charabadi aihak soidana siragani. Masi thajabidraga parikya tawjage yengbiyu. Wa adu hairaga hui ama kausinduna asapot adu pijarami. Hui ado asapot adu charubadagi khudak aduda sirami. Hui adu siba uraba ningthau masana ngakpada loikre. Aduga asumna hairaki aihakti mabu asuk mabuk fattabi nupini haiba khanglamde. Ningthau macha oibi mahakna asuk biswasghati oiriba. Thajaba yadraba maga aiga amuk hanna unaba matik chadre. Yumda halasi marup aduga kari nungaitaba leiduna mana marupu hatnaba thaurang asi tawraklibano. Mantri macha aduna Yuvraj maram adu khangbiningbra. Madu haijage tabiyu madudi Yuvraj pu ibema Padmavatina yamnamak nungsikre. Matam khudingmakta manakta nungsi thaurina nahak pupunduna thamningi. Aikhoigi leibak aduda amuk halhaningde. Wakhal pumnamak kauthokhanduna punsi chupa manakta leihaningi. Maduda ai ase leirabadi mana ningliba do thungba yararoi khanduna aibu hatlaga
magi maning thungge tawbani thajabiyu adubu mahag ase aingondadi imaga manarabani aduga amaromda hairagana marup amagidamak mateng pangbada thawai tharabasu thoina kaide aina haijaba yabiyu magi masunglangi aikhoina kaya warakliba chingnaba wakhal thadokpiyu magi phattaba wakhal adugi matik chaba prizes su oinaba ngasi ahing asi Yuvrajki nungsirabi adugi manakta lengbiduna athoiba premgi khudol lawbiyu matam aduda karigumba thabak amatadi Rajkumarna pangthokpirakpa tare madu tawrabadi mahaki maral adu laina kokani maram adu nanai takchage ngasi ahingdi Yuvrajti tumbiba yadre mahakpu sumduna tumkhinaba honabiro maduda mahakna tumkhrabadi mafaigalda Trisulgi khudam amatangdi thambiramu aduga mahaki mafi amatangdi puduna hanbirau matung aduda mahaki pratikar tanasi mantri macha aduna haiba adu ningthau macha aduna pangthoklami mahakna Trisulgi khudam ama yeklamlaga mahaki mafi ama puduna Rajkumar adu lakle mayum yauraga mahakna purakpa phi adu mantri macha aduda pirami phi adu phanglabada mantri macha aduna makhoina tawgadauba hiram pumnamak ningthau macha aduda taklami aduga mana sainasi ama oiduna mi asiba poloifam mang amada phamduna laikhre Rajkumar aduna Padmavati ki mafi adubu kaithelda yoluna puraklami phi adu dukan phamba nupa amana hek ubaga ningthau macha nupi gi phi ni haiba khangladuna mapukningda chingnaba pokladuna ningthau manai singda takre madudagi ningthau manai sing aduna Rajkumar adubu pharaduna ningthau kunungda pukhatkre aduga machanupi Padmavati ki phi huranba nupa amani haiduna maral siduna ningthauda sinarami ningthau adusu phi adu machanupi gi ni haiba tasengna khangladuna madu karam tawna kadaidagi phanglakpano haina hanglami wahang adu tarabada phi yoliba nupa aduna hairagi aihak phi asigi maramda thoina khangjade aigi gurudeva ama sasan ghata lai ningli mahangna ingonda phi asi yolaga chana thaknaba khara leiraku haina pirakpani wa adu tabada ningthau aduna manai kharaga phi yonba nupa aduga ga loinana mahaki guru lehawi hairiba mafam aduda maram hangnaba thakre aduga mahaki cheksinna purakliba phi adu kadaidagino madu ningthau machanupi gi phi ni haina guru aduda hanglami wa adu tarabada yogi sariba mantri macha aduna yogi gi saktamda khumlaki phi asi aihakna phangkhibagi wari nakhoi taningbra madu khangninglabadi ai lige munna taw nongma thasiramdaigi taramari ni panba Krishna Chaturdasi numitni ahing ado phana thengle mamba sukpana su loikre adugumba matam aduda nupa amaga nupi macha manga khakka loinana jagoi sara saraga mongpham asida laklami makhoi adu i thaklubagi nisa kaduna yamna law khonglami adudagi mafi marol pumnamak loina thamlaga jagoi kaya sarami makhoi adugi marakta khwaidagi hena changkhonbi nupi macha ama yaurami maduga nupa aduga lakna phana tawdana yamna nungsinabagi mawungum tawi maduda makhoigi punsigi prem aduna kanman khiduna masagi mafi hundoklamba khangdana adum chatkre asigumba mayai karaba nupi macha adugi mafaigalda aigi Trisul asigi khudam dak ama laikhibani nongalakpada phi asi taduna leirambani madu aihakna khullaga shiksha asida yonthoklunaba pikibani maduda ningthaugi amadi leibaki akaiba kari thoklabage haina hairagi sadu adugi wa adu tabada ningthau manai sing adu yamna thuna chatkiduna paw adu ningthau aduda tamlami madu tabada ningthau aduna angakpa amadi chingnaba ama pokladuna konungda yamna thuna changkhre aduga manai nupi amada macha nupi Padmavati gi mafaigalda hairiba dak adu leibra yengu haina hairami nupi aduna chenkhiduna macha ibemagi mafaigalda yengbada Trisul gi mafam leiramba adu tasengna urure madu hek urubadagi thuna chatkiduna mapa ningthau aduda asengba adu tamlure maram adu khanglabada ningthau adu ikaibana hainingai laikhidre maramdi mahaki ida phattaba badnam leibakna ngangna haugadaba ado khallubada mahak mamai adu haigatpa ngamdre maram aduna ningthau magi imung manunggi phajadaba wafam adu kanadasu khanganingdre maram asina yogi gi mafamda amuk manai ama thaduna macha nupi gi pratikar amadi matik sabadandi kari leibage hangat halami
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯙꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯙꯔꯃ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ, ꯁꯟꯕꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯍꯩꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯥꯎꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯗꯟꯗꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯇꯤꯀꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯩꯅ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯕꯣꯟꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯥꯎꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯕꯣꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯕꯣꯟꯗ ꯎꯅꯔꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯨ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯗꯁꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯗꯃꯥꯕꯇꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯈꯣꯜ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯑꯄꯪꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯝꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯎꯕꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯗꯟꯇꯃꯨꯀꯨꯠ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯃꯔꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯕꯣꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜꯅ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯝꯑꯗꯤꯇ꯭ꯌꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯥ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯊꯕꯥꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯝꯑꯗꯤꯇ꯭ꯌꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯂꯤꯡꯗꯕ, ꯃꯤꯋꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯖꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯙꯨꯒꯤ ꯃꯋꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯈꯪꯗꯅ ꯕꯣꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯙꯔꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯤꯋꯥ ꯂꯧꯗꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯕꯦꯇꯥꯜ ꯁꯤꯡꯁꯥꯞ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯝꯑꯗꯤꯇ꯭ꯌꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯕꯦꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯜꯗ ꯊꯨꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯩꯅ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯥ, ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯙꯔꯃꯁꯤꯇꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯁꯍꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯨꯜꯗꯤꯞ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯁꯕ ꯀꯧꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯟꯙꯥꯄꯇꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯍꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯣꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯖꯨꯕꯣꯟꯒꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯖꯥꯠ ꯐꯖꯕ, ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯐꯖꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫
Numit kharani leiraga makhoi ahumak bor nipa ahum puduna chap manana lakni. Mapana purakpa nipana Tibikram, mabungna purakpa nupana Baman aduga mamana purakpa nupa aduna Sri Madhusudon haina kaurami. Sagai jat amadi mahai masing masang matau chap manaba macha nupiga lamba chagadaba bor nupa ahum phanglabada Brahman ahal adu wakhal taurami madudi macha nupi asi karamba nupada luhongsigge haidana. Lakliba nupasing adusu nupi masa adugi masak matau adu ubadagi magi magun thagat naba horaklami. Masa masabu athoiba ni khalan naba honaraklami. Angakpani laigi nongdam kanana su khangba ngamdi. Ahing tumlingaida amubalin ama laktuna masa nupi leisabi adu chiklare. Maduda akhangba amaga loinana masa nupi adu lauramlaga wanthakirami. Madu ubada mama mabung amadi lakliba nupasing adu pumnamak changduna Lingi maiba kauduna laying naba maiba aduna kanba yararoi hairari. Maramdi miyoi bana hainaba akanba numit akak naba pungpham amadi haksangi atuppa jaga oikibana laying ba ngamdabani. Maibana honaba mahai yandraduna nupi masa adumak sirami. Madudagi makhoi pumnamak awanungai tabana kaya ama kapna launare. Aduga haunabi matung ina poloi phamda puduna asiba adu mai thadokre. Bor oigani haiduna lakliba nipasing adusu mathwai nungaitana sanskar adu yaurami. Madudagi bor nipa amana nupi masa adugi asti adu puduna gangada thadaba chatkri. Bor amana manak aduda sang masa amasaduna nupi adugi mongpham adu sangduna laikre. Atopa bor amana mathwai nungai man khidraduna angau bagi mataugum poloi bagi ut adu khara lauraga mahaki phijida punsilaga mayumda handraduna Laibak atayda koiba chatkre. Laibak koirakpa nupa asi asum chada thaktana lakpana mahak wabana sor honba ngamlaktre. Mahangna asum lakpada Brahman ngakta laiba khul ama thengnaraduna yum amada mahak atithi oina thunglare. Yumbu Brahman adunasu mayumda atithi thunglarabada harauna atithi puja katnaba thaurang tau haiduna magi Brahmini aduda hairari. Maduda nupi aduna harauna leijaba pot khara thong thaktuna kanna hotnarami. Tanja asida magi macha apikpa adu yamna kanna ningai tawduna kaplami. Masagi ningai aduda mama Brahmani adu soman khiduna angang pisak adu chak thongbagi lairang manung aduda hunjinduna angang adu mai thadoklami. Angang adu sikre. Maduda mama mapa ani adudi thoina awaba nungai taba tawdana adum chak insang adu thong thaktana leirami. Tauriba thawong adu thunglariba Brahman aduna urami. Ngaihak leiraga yumbu Brahmani aduna chak loire chabinaba haiduna haijarami. Matam aduda atithi Brahman adu mapukningda angakpa amadi sauningbana mahak yum adudagi karigumba pot amata chararoi haina hairami. Aduga mahangna hairai nacha hatpa mahapapini nakhoi. Nakhoigi yum asidagi aihak chak charabadi papuragani. Atithi adugi mawata abada Yumbu ani adu isi sina noklami aduga hairaki mahasoi nahakpu kari lebaktagi lakpano maramdi aikhoigi desh asida jibasing amuk hanna hingat harba ngami haibasi nahak khangdaba male aduna haujik chikriba isa ado amuk hingat hange yengu hairaduna mai thakibagi ut adu khara laurure aduga mantra ama sonduna sikriba angang adu amuk hingduna hogalakle aduga kaptuna mamagi manakta chensil lakhiduna Mamagi amrita thakre. Madu ubada atithi Brahman adu ngakpana loikre. Maram aduna yumbu aduda aranba khangdaba pumnamak ngakpiyu haina haijarami. Yumbu aduna chak charasi haina hairami. Matam asida atithi Brahman aduna mahak wa amata haijakhige hairai. Yumbu Brahman aduna hayu haina hairabada atithi adu haraujaraduna hairai. Nakhoigi nacha asiba hinghanba ngamba mantra adu aingonda pinabiyu. Adu oirabadi aihak chak adu charagani. Maramdi yamna masak matau phajabi Brahman nupi macha ama sikhiduna magi nungai tabana aihak angaubagi pangkhakum koichat chatuna leire. Wa adu tabada yumbu aduna hairai mantra asidi miraibaktadi thoina kanaba phangloi aduga asiba adugi saru natraga utkhara mafam asida pubirau. Adu oirabadi nupi macha adu hinghanba ngamgani. Wa adu hek tabada atithi Brahman adu nungaibada hainingai leitre. Madudagi mahangna hairai aihak asiba nupi macha adugi ut khara pujarakli haiduna magi phijida pulliba ut adu lauthoktuna yumbu Brahman aduda pirami.
Brahman aduna ud aduda mantra sonduna khudak aduda nupi macha adu hingat halami. Hek hingduna hugatlakpaga nupi macha adu koying yenglaki aduga hairaki aina leiriba mafam asi kadaidano ipa imana kadaida chatkhre yumna kadaida leikre wa adu hairamlaga mahak kapthokre madu ubada Brahman aduna taurakliba wari punamak libiduna nupi aduda gyan tahalami maram adu khanglabada nupi macha ado mapa mama uningle hairaduna mabu purakpa nipa aduga loinana makhoi ani mayumda laklami sikraba mina amuk hingduna lakpa ubada mi pumnamak ngangnakhre mapa mamagi yum yaure madudagi mayam pumnamak adu nungainakre matam aduda atopa bor nipa ani adusu paw asitaraduna amuk hana laklami mahusagum mafam aduda bor nupa ahum tilami matam aduda nupi mapa Brahman aduna masa nupi adu mayumda thamkhre madu ubada bor nipa ahum aduna nupi masa adu piningba mida piro haire madu tabada mapa mama amadi mabung makhoi asi kanada pisige haina khanari wari matang asi yaurakpada betalna Bikram Aditya da hanglagi Maharaja nupi macha asi karamba bor nipana laugani achumba bichar tawrau chumlabadi phai chumdrabadi nathabak segaiduna hatkani haina hairami Bikram Aditya na khumlagi nupi macha adubu hinghalakpa nupa adugi mahaki thodang adu mapa makni khanba yaba thodangni aduna mangonda kainya adu piba matik chadre aduga Gangada saru machet puduna thadaruba nupa adusu masana tawgadawba mama mapagi thodang amani maram aduna mahaksu nupi phangba yararoi aduna mongphamda yum saduna mongpham changliba nupa adubu phangbada matik charaba nupa oigani masida kari amata chingnaningai leitre masi aigi bisani haina hairaki wa adu hektabada betal uthakta thuna adum kakhirami asiba haksang aduna uthakta hek kakhibaga ningthau adusu amuk hanna uthakta karaki aduga asiba haksang adu amuk phaduna tapna kumtharaki madudagi mahak sainyasi adugi maikai tamna amuk laki matam asida betana amuk hairaki tau Maharaj aihak atopa wahang amasu hange nahak madugi paukhum pigadabani natrabadi nahak aina soidana hatkani Thaina mamangaida Bardhaman haiba sahar ama leirami leibak aduda Rupasen kauba ningthau amasu palami hairiba ningthau asi yamna maming chatpa dharma leiba ningthau amani mahak maral mathum yamna leiba inak kaira khunba ningthau ama oirami maram asina mahak karnaga manana dan taubu ngamlami mahaki leibak aduda Birbal kauba ningthau masa amasu leirami hairiba ningthau macha asi yamna gyan lausing leiba ningthau macha ama oirami Rupasen ningthau asigi matik magun mayam asibu miyamna thaganaba asi mahaksu tarami mahangna ningthau asigi manakta leiduna ningthau asigi mating panglage haina khalami maram asina mahangna Rupasen ningthau gi darbarda karaklami Rupasen ningthau na Birbalda mahaki masak mamingna singba hanglami aduga mahak mafam aduda kari apamba leiduna lakpano haina hanglami Birbal na ningthauda mahaki maming Birbal kawi aduga mahak mafam aduda ningthaugi manai oina leijage mahakpu loksinbiu haina haijarami mahaki wahai aduda peladuna ningthauna mahakpu konungda leinaba hairami aduga mahakti Rajkumarni haibanina mahakna nongmada changadauba selthum amadi course adu kayana konagani haina hanglami matam asida Birbalna ningthauda mahaki nongmagi course oina sana mohor lising amadi pibiu haina haijarami mahaki wahai sing adu tabada ningthaugi angam athausing aduna wa noklami maduda ningthauna Birbalda mahakti sana mohor lising amaduna nongmada kari tawgadawribano haina hanglami matam asida Birbalna ningthau aduda sana adu mangonda pibigadawba oirabadi mahak maram adu haijage aduga ningthauna sana adu pibiroidaba oiragadi mahak konungda leijaroi asukpa umang amada oina chatkini haina hairami Rupasen ningthau adu wakhal ngahak khalami Rajkumar asi sana adu pamduna mafam aduda mahak laklibani aihakna sana asi pidrabadi mahak mafam asidagi chatkini aduga nipa asi ipang pangba nipa sumande yamna singna suwi
ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯣꯍꯣꯔ 1,000 ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯣ, ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯣꯍꯣꯔ 1,000 ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯣꯍꯣꯔ 1,000 ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯨꯛ 2ꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯕꯩꯁꯅꯣꯞꯁꯤꯡꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯨꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡ ꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡ ꯁꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯣꯡꯐꯝꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ, ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯤꯅ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯥ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯩꯈ꯭ꯌ ꯔꯩꯈ꯭ꯌ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯛ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯔꯥꯖꯂꯛꯁꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8 ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯂꯛꯁꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯔꯥꯖꯂꯛꯁꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯂꯛꯁꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯅꯆꯥ ꯑꯃ ꯕꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯠꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯂꯛꯁꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯜ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯄꯥꯕꯥ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯠꯄꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯋꯥꯅꯕ ꯈꯛ ꯁꯤꯟꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯨ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫
Miyoiba aikoidi poklabadi siba haibasi soidrabani. Asibabu thingba ngamba kanasu leite. Pumnamak nongma natraga nongmadi soidana sigedauba ngaktani. Masida aihakna siba kiduna ipagi yathang illoidabagi maram amatta leite. Hojik aihak ningthaugi mahut sinduna sijaba isana yajare haina mapada thamoi sengna haijaraki. Macha nupana harau harauna mapana hairiba wa adu yabadagi makhoi ani Raslakshmi aduna lehauriba mafam aduda laklami. Birbalgi nupi adu yamna masak matau phajabi ing tappi hauna lonchat ningthina khangbi mapuroibabu laigumna khanba nupini. Macha nupana sikhrabasu leibaki ningthauna chahi chama hinghaugani haiba aduda mapuroibana tauriba thabak adu phana awaba thabak oirabasu mahak khamba ngamlamde. Adubu mahaki thamoinung adudadi machagi maina yamna kanna chaklami. Mahak macha nungsibagi mayaina yamna kanna thamoinungda kaplami. Mahaki macha nupi adusu mabung sirani khanbada mahak yamna thawai warami. Mapana tauriba thabak adu mahak haifam khangdana ngaklami. Ningthaugi punsi adu kannanabagi damak mahaki machabu karamna hatkadauribano haiba adu mahakna yengninglami. Maram aduna mama macha ani adu mapagi matung inaraklami. Mama machana matung inarakpa ubada Birbalna hairaki. Nama nachana aigi tung inarakpa karisu kanaroi nakhoi ani yumda lehau haina mahakna hairaki. Mahaki wahai adu taabada mahaki nupi aduna hairaki. Ibungo nahakna hek pokchaba nacha adu nahaki nakhutmakna bali katkadaure. Masida nanai nupina kari harauduna lehaugadoribano. Nupi oibini aduna mahaki mapuroibana chatpa matung inaduna chatpadi karisu akaiba leitabra haina khalli haina hairaki. Maduda Birbalna sauduna mahaki nupida mahak macha nupi adu puduna mapamda chatkhro haina hairami. Mahaki nupi aduna amuk hairaki. Ibungo ipuroibadi aihaki isormakni haina khanduna leijaribani. Aduna nanai nupina ibungo bu thadoktuna khak chacharoi haina hairami. Asumna mahaki nupi aduna marai kanbadagi makhoi mama macha adusu Birbalga loinana Raslakshmi adugi manakta laklami. Raslakshmi adugi manak yauraba matam aduda Birbalna mahakna hek pokchaba macha adubu thangsang amana mangakaktuna bali tawthoklami. Madugi matungda Birbalna machabu hatpa ngamba mapa mahakti hinglubagi kanaba leitre khanduna thangsang aduna masamakta thinjinduna mahaksu mafam aduda thawai tharami. Mapuroiba amadi machana sikhraga mahakna hinglubagi kanaba kari leiri haiduna Birbalgi nupi adusu thang aduna masa matomta thinjinduna mahaksu mafam aduda thawai tharami. Mama mapa mabungna thawai thakrabada macha nupi adusu leiba ngamlaktre. Mahaksu makhoi mayamna sijinnakiba thang adu paiduna mahaksu mafam aduda thawai tharami. Matau adu ubada ngasai makai lumduna yenglamba ningthau adu Raslakshmi adugi manakta changsilaki aduga mahak hojik sana lupa lanthum amadi punsi sangna hingduna leiba pamlaktre. Mahaksu mahaki manai Birbalgi matung induna sijakhrage haiduna thang adu paikhatlami. Matam aduda Raslakshmina karino rupasen ningthau nahangna tauriba adubo nahangna tauge khaliba thabak adu haunadaba thabakni. Hojik nahaki awaba koknaba aingondagi apamba bor amaniyu haina Raslakshmi aduna hairami. Matam aduda ningthau aduna Raslakshmi da mahangna kripa tawbiduna bor pinabige hairabadi sikhraba Birbalgi imung manung adu loina amuk hingat hanbiyu haina haijarami. Ningthau aduna haijariba adu Raslakshmi aduna yabiraduna amrita khara puthoraklaga Birbalgi imung manunggi asiba hakchangsing aduda chairami. Madudagi Birbalgi imung manung adu loina hingalaklami. Manaising aduna hingalakpa ubada Rupasen ningthau adu nungaibada mapa leikhidre. Mahaki manai aduna mahakpu ningjaba adu ubada ningthau aduna penman khraduna mahaki leibak tangkhai Birbalda pithoklami. Aduga sana lupa amadi atopa lanthum mayam ama piduna mahakpu ningthau oina palhanduna makhoi nungaina pankhirami. Matang asida Betalna Bikramda hanglai. Maharaj Birbalgi imungi miyoising amadi ningthau Rupasel makhoi mayam asigi manungda karambana pukchel chawba heli haina hanglai. Masida Bikram Adityana kumlai. Aihangna asum wakhal tawbada
ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯅꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯕꯤꯔꯕꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯕꯦꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡ ꯁꯄꯥ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯕꯦꯇꯥꯜꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯦꯇꯥꯜꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯎ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯩꯅ꯭ꯌꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯦꯇꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯤꯇ꯭ꯌꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯍꯪꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯧꯒꯕꯇꯤ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯒꯨꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯕ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯐꯖꯕꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯥꯟꯅꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯒꯙ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯒꯙ ꯏꯁ꯭ꯋꯔ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯔꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁ꯭ꯋꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯒꯙ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯌꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯕꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯔꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯇꯥ ꯇꯦꯅꯋꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯚꯧꯒꯄꯇꯤ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃ ꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕꯤ ꯍꯔꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥ ꯀꯠꯆꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯚꯧꯒꯕꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯗꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯚꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗු ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯒꯙ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯒꯙ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯒꯙ ꯏꯁ꯭ꯋꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯔꯥꯖꯁꯚꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯒꯙꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯨꯄꯥꯁꯦꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ
mahaki machanupi Rajkumari Harsundari asi mangonda pinabiro mahaki maharani oina hapcharage maharani leitabana leibak prajagi ningba thunghanba ngamdre haina hairami magadagi ningthau adusu Rupasel ningthaugi masak matau phajaba amadi matik magun aduda mahaksu harau harauna mahangna hairiba wa adu yarami madudagi afaba numit ama maiba panji kaya tanaduna thire aduga makhoi anidu luhongbirami luhongba loiraba matung ningthijaraba yum macha ama sabiduna machanupi amadi mamak nupa adubu mafam aduda matam khara lehelami Harsundarigi sanagi pon aduda tenawa ama leiramba adu ubada Rupasel ningthauna mahaki tenawa adusu mahaki pon aduda hapchilami tenawa laba adu hek hapchinbaga tenawa amom adu luktaduna laikirami madu ubada tenawa laba aduna hairai nongdambana aikhoi anibu pon asida laiminahalle masida nahakna wariba asi karigino aidi nahaki nungsimai na ngaure aihaku nahakna amukta pelhanbiyo haina hairaklami tenawa amom adu luktaduna adum lairami aduga wa hairai nupa haiba laba haiba jat asi aingondadi thoina kanaba leitre makhoigi mamai hek yenglurabadi aihak pap pugadra haina khanjai maramdi nupa haiba jat asi thajaba yaba amata nate haina paukhum pirai tenawa amom adugi wahai adu tabada tenawa laba adu khara ikairami maram asina mahakna wa khara hairai ikai hangoiba khangdabi nupi kaya amasu aihak ure kanagumbi lamchat naidabi migi maral mathum yamna pambi nungsi haitabi papi nupi kaya amasu ure makhoi adu masada thajaba leitrabi mapuroiba phawba hatpa ngambi nupi ngaktani asumna tenawa ani adu amana amada awai akhum taunaduna makhoi ani khanaraklami makhoi ani khanaba adu ningthau aduna taraduna makhoi ani karigi saunaribano haina hanglai ningthaugi wa adu tabada tenawa amom aduna hairai nupa oiba jat asi mahapapigi saja chali haiduna aihakti nupa mama yengdaba kuire makhoidi nupi hatpagi akiba masada laite madugi wari ama aihak lijage haiduna tenawa aduna wari lirai anagar kauba sahar ama lairami mafam aduda yamna inakairak khunba hidinga lalonba nupa ama lairami mahaki Dhananjoy kauba macha nupa ama lairami mahak adu mayum makai panba yaba matam urakladuna mapana matik saba mamau yenglakpada Bardaman leibakta mahak kumnan hidinga lalonba inakhunba nupa amagi machanupi Rajbati kaubi sakhenbi amat thengnarami nupi macha adu haina singnaduna mahaki machanupa aduda luhonglami nupigi mapa aduna machabu awung awun kaya ama chauna tamduna mahangna machanupibu nupa mayum aduda thilami matau asumna makhoi matam kharadi nungaina palami madudagi matam khara leiraga inakhunba nupa asi sikhirami mapagi maral mathum pumnamak mahaki machanupa aduna loina phanglami madudagi Dhananjoyna mahaki mapana thamlamba maral mathum pumnamak jwar sanabada loina thadokhirami mamai thangdadi sena chanaba pochak amata leiraktaduna matai manau makhoi animak nupi mapamda chatkhirami makubok amadi manembok ani aduna makhoina mafam aduda lakpa aduda makhoibu yamna harauna luna tawbirami kuina unarudraba mahaki machanupi amadi mamak nupa lakpada harauraduna makubok aduna achauba chaklen ama sagaina tai mari mata mayam ama kauduna silami matau asumna matam kharadi Dhananjoy nupi mapamda leirami madudagi makhoi ani mayumda hallagi haiduna amuk laklami makhoi ani mafam khara chatlaba matungda nupa aduna mahaki nupida hairami mafam asi yamna khudong thiningai oiba mafam amani mafam asida huranba daku mayam amana potchai mulle hainai aduna nahaki sana lupa likon mayam adu phi amada phajana yomchilu aduga aihak pubige aduga nahakti yamna lairabi anangbi nupi ama saduna chatlu haina hairami nupi aduna mahaki mapuroibana hairiba thabak adumak hek tawrami sana likon mayam adu hek phangbaga Dhananjoy mahaki nupi adubu minungsi khangdana guha amada intharamlaga mahak mafam adudagi chenkhirami nupi aduna mahakpu kanbinaba yamna kanna laujarami adubu Dhananjoy tasinnadana adumak mahak chatkirami
Kanagumba lambida chatpa nupa amana nupi adugi mikap mirau khol adu taraduna mahangna nupi adubu guha adudagi laukhatpirami. Madudagi nupa aduna mahak guha aduda karigi taramlibano haina hangbada nupi aduna asengba achumba wari adu amatta lithoklamde. Mahangna thokpa oidaba wa khara hairamlaga mahak yamna kina kapna mahaki mapam aduda amuk halaklami. Macha nupigi matau adu ubada mapa aduna mahaki mapuroiba aduna kadaida lehaurabage aduga mahaki sana lupa likkon mayam aduna kanana lahore aduga mahangna angaubagumna mafam aduda amuk lakliba aduna karigino haina hanglami. Macha nupi aduna asengba achumba wari pumba lotsinduna mapada mahaki likkon sing adu lambida daku mayam amana lahore aduga mahaki mapuroibadusu phajinduna thamkhre. Maduda aihakti isorgi thaujaldagi nanthoktuna chelakpani haina mapada tamsilami. Macha nupi adugi semjin sajinba wahaising adu tabada mama mapa amadi makhoigi mari mata sing adu wanarami aduga macha nupi adubu waruranu haiduna themjinbirami. Dhananjoy di nupigi sana lupa sing adu phanglabada mahakti harauduna adumak chatkhirami. Mahangna mayum yauraduna potchai sing adu yontoklami aduga madudagi phanglakpa sel sing aduna amuk mahak jwar sanarami. Madudasu mahaki lairamba sel thum khara adu amuk loina mangkhirami. Madudagi mahak chaningai thakningai leitraduna matam khara yamna wana khanglami. Madudagi mahak ikai iki pumba thadoktuna mahaki nupigi mapamda maku manengi mayumda amuk laklami. Adubu mahak yum aduda hek khong thangjinbadi ngamlamde. Mapuroibana mahaki mayumda lakpa adu ubada mahaki nupi aduna mahangna tawkhiba phattaba thabak pumnamak kauthoktuna mahakpu mayumda amuk pusinbirami. Nupi aduna mahaki nupa aduda mahak karisu kiganu mahangna phanaba loina sinkhrabani dakuna phaduna nahak lehaubani haina tamkhrabani haina mahangna mahaki nupa aduda oidabasing adu loina tamlami. Matau asumna amuk Dhananjoy mahak mane makugi mayumda yamna nungaina leirami. Matam khara leiraba matungda macha nupi adugi awat apa mafi marol sana likol adu mama mapana amuk hanna loina thonbirami. Asumna matam khara mafam aduda nungaina leiraba matung Dhananjoy mahaki nupi puduna mayumda amuk laklami. Makhoina lakpada lamakhangda mayum yaudringai numit takhirami. Madudagi mafam amada makhoi ahing leklami. Ahing aduda Dhananjoy paisagi wakhalna mahak nupi adubu nungsiba khangkhidre. Madudagi mahangna mahaki nupi adubu hatoklamlaga sana lupa potchai pumnamak puduna chatkhirami. Asumna nupi adu nupa thajarubadagi mathwai thakhirami. Wari adu liraba matung tenawa aduna hairagi yengbiyu Maharaj asigumba nupa oibagi haunadaba lamchat asina mahaki nupibu hatkibani. Wari asi thajadaba tawbiganu imit magna uraklabani. Maram asina aihakna nupa haiba jat asi thajadre makhoigi mamai sukyeng yengningdre haina hairagi. Tenawa amom adugi wa adu tarabada ningthau aduna mahaki tenawa laba aduda amuk mahakti kari maram khangduna tenawa amom aduga khatnaribano. Haujik tenawa amom aduna haibadagi nipagi phattaba lamchatti khangi nahak amuk nupigi phattaba amuk hayu tasi haina ningthau aduna mahaki tenawa laba aduda amuk hairami. Ningthaugi yathang adu phanglabada tenawa laba aduna nupigi phattabagi maramda amuk hairaki. Maharaj aihak nupigi phattabagi maramda khara haijage haina hairaga mahangna wari ama amuk liraki. Kanpur saharda sadhu inak khunba nupa ama leirami. Mahaki mamingna Nagardanta kaurami. Mahaki macha nupa Srimanta kauba amasu leirami. Mahaki macha nipa adu mayum panba matam oirakladuna Tripura saharda leiba Somdatagi macha nupi adu haina singnaduna luhonglami. Lam lamgi chanabi niyom matung ina awunpot mayam aduga loinana Srimanta nupi mapam aduda mahak yawung induna leirami. Numit khara leiraga Srimanta mahak arapa lebak amada lalon itik tawba chatkirami. Mahangna chatkhiba asidagi mahak mayumda pak hek halakpa yaramde. Langphai aduda mahak matam kuina leirami. Nupi adudi mahak mapuroiba yaudana kuina leiba aduda mahak kaya nungaijaramde.
Mahaki nupi aduna mahaki mataroi mayamsing aduda mahaki nungaitaba pau adu tamjarami. Mathot karakpagi nungaiba punsi asi nungaifam khangdana loikiba tare. Mapuroibagi seba ningthina tauba phangdre. Mapuroibasu mayumda halakani haiba kaukre. Aduna mahak mathwai yamna nungaitre. Mahak haujik kari taugani haina mahaki mataroi mayam aduda nupi aduna hangjarami. Madudagi mahangna mathwai adu nungainabagi damakta mamanabi amagi khudang paiduna mahangna dolanda pukhalami. Aduga lambiromda nungaitana yengduna leirami. Matam asida nupa pakhang masak matau phajakraba ama lambi aduda chatlami. Wakhal ka ngaunaraduna leiriba nupi aduga ithak irangda tauduna lakliba nupa aduga makhoi ani asi mitka mitsanarami. Makhoi animak mamit kupnadana yengnarami. Somdatagi machanupi adu mabukning taping mabukning phathaba ngamlamde. Maram asina mahak aphafattagi wakhal taudana mahaki mamanabi nupi ama nupa adugi manakta thakirami. Mahangna nupa aduda chenkhriba pau adudi nupa aduga mahaka ahing amatang wari sajaningi. Maramdi mahaki mapuroiba adu langphaida chatkre. Matam asida naha oibagi langam phangamdraba nungsi premgi ithak ama hauраktuna wakhalgi hi asibu maikai khangdana pukhigadawre. Punsi torbal yauna hi honbinaba higi mapu yaudre. Taibang irol nungda iraknaduna yaibi thawai mangba tare. Maram asina ibungona chanbiduna kangaunaraba hi asigi hinaw sabiduna taibang ipak lanbiyu haina hairami. Aduga karigumba nupa aduna yabirabadi mahak malinigi yumda leibiramu. Mahak su matam chana laksage aduga unasi haikirami. Mabe magi mabuk khanglaba pau tambi mamanabi adu khudak aduda nupa adugi manakta chatkre. Aduga sadhugi macha nupina hairakpa warol pumba chithadana hairami. Nupa adusu nupi aduna hairiba adu harauna yaraklami. Aduga ahing ado malinigi yum aduda lakke hairamlaga nipa adu mayumda harauna chatkre. Nupa adugi sakki langda thukiduna nupi macha adu taibangpangi aphaphata amasung ikai ikigi wakhal pokhidre. Atopa nupaga unabagi masada hangoiba pokhidre. Ahing yaurakladuna nupi adu phajaba phijat laiteng sechinduna mahak malinigi mayumda laklami. Nupa adusu malini adugi mayumda laktuna makhoi ani unarami. Matam adudagi makhoi ani mapukningi oiba wa kaya ama phongdoknaraduna nungsi ipakta tawkhirami. Ahing mamai oiraklabada makhoi mayumda amuk hanakhirami. Asum tawna numit khudingi makhoi ani leiminarami. Makhoi ani asum nungsinaba hengalaklami. Asigumba matam asida sadhugi macha langphai chatkhiba adu mayumda halaktuna thunglami. Mamang nupa adu lakpa ubada mane makusing adudi yamna haraurami. Adubu mahaki macha nupi adudi yamna awaba amagi masak oirami. Mahak wa ngangba thoklamde khallaga hena awaba oirami. Ahingi matam oirakladuna mayam adu chaba thakpa loinaraduna makhoi gi kada tumba changnakre. Matam asida nupi adugi mama aduna nupi aduda maburoibagi manakta changlaga seba taurunaba hairami. Adubu macha nupi adunadi mamagi wa adu taramde. Sausinnaduna mahaki mama aduda mahaki naha oibagi nungaibagi matam adu henkhre. Haujik mahak mauyai challe. Nupa aduna langphaida leiruriba matam adu sangmalle. Nungaiba pumnamak awabana kupsinkre haina saujinnaramlaga mahaki mamanabi amada ingit tawramlaga mahaki ka aduda changkhirami. Somdana mahaki nupa aduna matam kuina unarudabagi mahak nungsiwari kaya ama sajage haina khanjarami. Adubu ona tainaba oina thoklami. Nupi adu mafi maro loina kupsilladuna mahak tumduna leithokre. Nupa aduna phana kanna themlami. Adubu nupi aduna tasinnadana tumlami. Mahangna ngangba wa amata khumlaktraba aduda mahak ikairaduna sauningna mahaksu tumthakhirami. Tanja asida huranba khara laktuna makhoigi yum aduda thunglami. Aduga makhoi anina sanariba wari pumba huranba sing aduna takhirami. Mapuroiba tumkhraga ngaihak leiraga nupi adu lona hogatlami. Aduga mahaki atopa nupa adugi manakta lona chatkirami. Aduga mahaki mamanabi amana mahut sinduna mahaki phamung aduda tumduna lehalami.
ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ, ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯇꯤꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯂꯨꯝꯅꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯕꯣꯠ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯩꯈ꯭ꯌ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕు ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯅ ꯊꯕꯠ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯩꯈ꯭ꯌ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯆꯤꯛꯊꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯂꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯀꯨꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯛꯊꯠꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯏ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯁꯤꯀꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯊꯠꯂꯒ
mamai kali tayraga gada amagi mathakta haptuna kaithenda koina chathalu haina dandi pirami aduga ningol mawa nupa adubuna mayumda chathankirami loinana huranbasing adubuna manamathum chauna pirami wari asi tenawa laba aduna liraga amuk hairaki iningthau nanaigi wari tabiredana maram asina nanaina nupibu thajadabani wari asi asengba wari ni nupa oibagi laibak aduga nupi oibagi lamchat isormakna khangba ngamde masida aikhoina karidi khangani masidagi henba kaya amasu leiribani miyoibagi lamchatpu kanana singthaduna loiba ngamgani wari asi asum sarambadagi tenawa ani adu makhoigi leiramba papsing adu kokhiduna rupasel ningthauda apha phattagi gyan lausing oiba yaba wa khara hairamlaga gandharbagi masak oiraktuna makhoi ani ikhang khanghaudana mangthokkirami tanja asida betalna Vikram Aditya da hanglagi Maharaj nupi hatpa nupa aduga mawada namthak tawbi nupi aduga kanana pap chawbagi haina hanglami Vikram Aditya na khumlagi mapuroi babu thadoktuna ahingda atopa nupa unaba lona chatpi nupi asina khara hena pap pugani haina hairami betalna mahaki paukhum adu hek tabaga mahak sing sapa u pambi aduga mathakta amuk kakhirami